Hambai chini joto media rokno, tei haste lukurokno jotono hambai yapharo. Actually, ang bo nukha social media ni bisingtwi no je thangnai 8 tarik, sorry, thangnai 18 tarik June, Sabroom ni kaisa Kaladepa sub zonal o deputation a thangtano amchaini ex MLA borom gwnang Prabhat Chaudhary. Sana thangkhe tei bono kaham khe sinio. Chini mananiya LOP Jiten Chaudhary ni buphayung Prabhat Chaudhary. Bo kaisa allegation karikha je naki Takarjola ni MLA ni stri je 70 lokho taka bank rang joma rwna thangmani, bank manager bai kok, bank manager narwkna gosiliya, bank manager bai onek kisu kok wnglaikha. Je rang twi hai khe rang nwng narwkya. Hwnkhe manager bai kok salai rohorkha, kok manager mono sakha bo last o, ang nukha social media ni bisingtwi, jeta chwng nini income source ma phunuknai, chwng hwnkhe rang narwgwi maya. Hwnkhe ulo khe kok kata kati wngwi manager naki sakha je already nini bwsaini thani 2 koti rang tongo, chwng tei o rang narwk maliya hwnwi rohorkha hinwi. Actually, mananiya ex MLA Prabhat Chaudhary ang sana muchungo. 70 lokho taka rang. Gramin Bank o ba jekunu bank o rang na thangkhe rang to bag bai se ma twlangna hinma khai, ma uansuk. Rang 70 lokho kintu o kaini kaitham page ya kintu. Swabhabik, jodi wngwi tongkhai to public nukhamu. Kintu chwng am hai kheno tini chini Jompuijala Gramin Bank o ang o social media o news nukmani yagulo no ani bwrwino ma swngkha. Mo ki kwbwi da? Naki nwng amtwi khe twthang hinwi swngkha. 70 lokho rang boro mankha bai ma swngkha. Bo nugwi uanajakha ta. Omo to sompurno obastob. Ani je account, je Jompuijala account kaisa tongo Gramin Bank. O Gramin Bank o 2016 open khaimani, kunu transaction kwrwi. Tai tabsa jora o Gramin Bank o ekbar se thangkho, abo onek swkang. Prai tini se 4-5 bosor swkangni kok. Aboni pore o bank account o thangjakya bo, o bank o thangjakya ang Gramin Bank o se. Aboni bagwino ang bo tini bwsatwi kwbwi chengra hwnwi no Gramin Bank o phai swng paikha, manager kok malaikha, ma sa laikha. Tam sakha sa. Hwnkhe bo sao obono omo hai gotona chini aro o Jompuijala Gramin Bank o tabsa jora kwrwi. Karon kunu 70 lokho amswk boro amount ni kunu chini transaction bo kwrwi. Ar oro kunu omo hai incident bo wngya hwnwi bo chwngno sakha. Ebong chwng CCTV bo sankha bono. Hwnkhe bo sao kwchwng wngya amtwi hwnkhe chwng to naiman kunu apotti kwrwi. Hwnkhe account bo chwng check khai laikha. Bini account o bwswk tong hwnwi. 3000 something tongo o jaga o, o Gramin Bank. Gramin Bank to kaisa borokni kaisa ni account nango. O to char pasta account proshno kwrwi. Sara Tripura o ekjon Aadhaar link khaimano sa India o se. O Gramin Bank jeta ekta Aadhaar tongo, o Aadhaar link bai joto kisu. Hwnkhe ekta account o, ekjon ni account ekta no khaimano. Hwnkhe joto balance no nugwi mano. Tini norok bo nukkhana jeta balance bwswk tong. Hwnkhe omo hai allegation ni mano obo sompurno mitha, chwng oro phaimani yagulo nukha. Actually, sudu mitha simi ya, ang bono swngna muchungo obo se. Bo ani account o boro 2 koti tongo, ang niji saimaya. Bo je 2 koti tongo hwnwi samani. Karon bo account o tongo, abo to ang se siya, bo saimano. Hwnkhe to bo ani account o hansa bo tei siku hai se. Hwnkhe actually sana thangkha hwnkhe tabuk je Prabhat Chaudhary song hai borok CPM khainai rok. Chwng saimano obo CPM ni sompurno chokranto. Je Takarjala o oro Tipra Motha mang, o Tipra Motha ni image no down khainani bagwi MLA ni je omo hai je ekta allegation tubui public no hoirani khainani borok kaisa chokranto choli. O chokranto obo CPM o Jompuijala bo tongo chwng saimano. O amchaini tongo hai se. Borokni ichha khe o omono chokranto borok tini tei borok kok, borokno kok mane tamni bono prochar khai tongo. Ang sana muchungo sabdan khai tongdi, omo hai jeta gujob sarnai rok, omo kintu bejal tongo. Norok nukkhana je Soikot Talapatra je borok nijino saksano media hwnwi je chatwi kok saka, borokno mitha jebabe allegation tubukha, amoni yagulo tamo kha chini bubagrano ulta pulta saka, chini Tiprasano chinki winki China rok sabaikha, tini bo borok jail o hapjak. No nukna Soikot Talapatra ni je condition, tabo sudu wafisa hai, sengari bai matari bai ekdom pura down, tei bel kwrwi, kintu omo hai jodi wngna muchung khe Prabhat Chaudhary ang sana muchungo, hus khe tongdi phiya. Ang bono sao aboni bagwino je bini time tongkho bo khoma sani mano, hai phano ang kaisa tini ni bisingo no je bono legal notice chwng rohorkha, nok nai mannai je obo bo bahai khe mankha, within 1 week ni bisingo bo omono reply marinai je legal notice omo bo jaga o news manwi ba bo borok khnakha ebong bwsati sotti saimaya ui bo je kok karimani oboni kintu majra bo marinai. Uansugo wngya khe defamation case wngnai. Bo defamation case ma, ko, chwng defamation case khainai. Compensation mari phan mano bo. Sana thang khe actually o je CPM neta rok tabuk kunu masaliya bla. Ke borok tabuk hahakar wng tong kha sura suri. Ang bai ulta pulta, bani bokhorok thik kwrwi kha. Chwng sai mano, o Prabhat Chaudhary songni je norok bo thangkha, norok bo nukkhna. Mane thangnai koyekta mas romwi, omo twi kunu incident kwrwi. Ba aswk amount deposit khainai bo kwrwi. Ba MLA, tabo MLA ni stri to oro phus phaiya ko bo saka. Wngkha bo to chwng sompurno mitha nugwi tongkha. Je allegation bo sompurno mitha. Hwnkhe omoni ekta no karon tei saka. Borok oro chokranto khai tongo bo CPM rokni kaisa chokranto, oroni area ni CPM rok borokno obono chokranto khaiwi Prabhat Chaudhary le bo ani si sini kha ba? O tani siniya ble. Prabhat Chaudhary ki takobjang kok saidi mano ba? Mo sompurno oroni kisu CPM dalal rok tongo, tabuk bo borok uansugo Tipra Mothano down khaiwi, Bubagrano down khaiwi, Bubagrano kok hamya sawi uansugo borok khe CPM vote manphai uansugo. Kintu CPM tai jibono o Tripura rajyo phailiya hai se. CPM tai jibono o Tripura rajyo phailiya. Prabhat Chaudhary protekta jagano Tipra Mothano hamya sai tongo. Tang corruption wngwi tongo. Tipra Motha borok corruption wngba kaisa sab phunukro sana. Ha? Nok tangkhe corruption wng hai da. Nok tangkhe nok tanglai se mai neta rok khe. Thangnai le sa Suranto Chaudhary song bai khe nok tangkha. Sudip Barman song bai khe nok tangkha. Protekta wansa rok bai khe nok tangkha. Even bini bwta Jiten Chaudhary ada kelenkari o khobjagwi, ada kelenkari o rang chawi nok koita tangkha Agartala sohor. Even Prabhat Chaudhary Agartala o kaisa nok tangkha. Joto report tong ble. CPM ni Badal Chaudhary hai neta montri lama je highway, Sabrum Road ni highway o kelenkari kwlai jail o chopjak khna ble. Ha? Sab corruption bisi. Kwbangma CPM amol phuru tong bridge soling name. Bridge soling khainani sai bridge soling khaiwi rang sa kwma tong chinta. Kwbangma PMGSY ni lama phaikha aphuru. CPM government phuru. Kaisa phano quality kaham khai, joto low quality khai tini PMGSY hai khe NBCC ni lama joto bai kwlaijak. Sabo corruption. Sabo corruption. Oro Sabrum, oro yang twi musuk tlang teng Sabrum twi Bangladesh par khai je musuk commission chani sabo Prabhat Chaudhary. Ha? Amtwi bat pari kok sana boddo khari sura suri. Om bai politics wngya. Politics khaina khe sura suri kaham khe politics khaidi. Bono mitha allegation tubui politics khai mangla. Omoni majra kintu nwng mane omoni, nwng omoni kintu uttor mar hwnai nwng kintu. Kaje obo sompurno chwng saimano, CPM kaisa chokranto, karon ta baro Takarjala wngkha obo Tipra Mothani main je ghati hai se. Hwnkhe borok uansugo omono swbai mano hwnwi MLA ni mungwi allegation tubu hwnwi ekta borok chokranto khai. Atta kaisa kok, amchai lukurokno ang sana muchungo. Om hai gujobrokni kokno, om hai ekta bastob bai miliya kokno chwng khwnao jodi bibranto wng hwnkhe mo chwng hai bukam sara tei kunu kwrwi hai se. Omo 70 lokho tai saka, 70 lokho taka rang bag bai stima pheno, lebar tima pheno 70 lokho taka rang tumna khai se. Om ki kuno bastob kuno mil tongo? Ha? Ar kuno MLA jodi 2 koti rang tongkhe agini ED rijagwi agini jela mahap kamo hai se tabuk. Omo sompurno mane ta allegation hai se obo kunuya. Omono kok khwnawi area ni amchai lukurokno ang mono sana muchungo. O sompurno mitha ebong omo kuno bastob bai bwswk miliya jat hai se. Omono twi chwng kuno matha hedek nani kwrwi, ar keu keu borok jodi omono twi jodi politics khainai hwnkhe ang sabdan sanai hai se. Omono twi jodi keu politics khainai hwnkhe omo sabdan hai se sura suri kok. O ereng nai tongla, omo twi third class jodi plan khai tongkhe o third class bini success wngya hai se. Hambai sir. Hambai. Nogo phaiwi ekta bank account twlangwi thani, o bank ni statement nadi, bo jaga o 2 koti rang tong, nwng ma phunuknai. Hai khe o legal notice thangmani, obo ek sapta ni bisingo bo report hoi maya hwnkhe chwng defamation case khainai, bono already 1 koti ni rang chwng bono jorimana sanai already swi rohorjak. Ang asa khaio o khe kotipoti chwng wngwi mano, bo samani kok phano nangwi mano. Karon a jaga wngya phano bini rang nai phano chwng wngwi mano, ang asa khaio. Tamo bini kok phano nangwi mano hai se. Karon bagwi ang sana muchungo Prabhat Chaudhary dakti dakti nwng o legal notice no reply rohorna nangthung. Sulaiman joto Sabroom ni thango. O Sabroom ni musuni commission chanai sabo. Even allegation tongo bini je pukhri khuna thangtana bini 1,30,000 je pukhri khuna thangtana bo 30,000 ta commission nine pejai pekha. Ta bwsani mungwi petrol pump khulokka. Ha? Tini kok kotor kotor sai tongo, Tipra Motha no allegation tubui corruption sai tongo. CPM amol phuru lama wngya wino lama wngkhani kwbangma corruption tongo. Se aphuru to social media kwrwi. Social media kwrwi. O CPM ni je o dalali o je leader rok. Tabuk tai Tipra Mothano karwi Tiprasa hamjakya borok saimano. Amoni bagwino tabuk Tipra Mothani leader no ekta allegation tubuwi bono hoirani khainani chesta khai tongo. Obo sompurno mitha ebong o je allegation tubumani obo khudda cheng chengra. Acha norok sai dehing samani kahai. Acha sir, 70 lokho taka rang twi phainai hinkhe bag bai twi ma phai. Omo ki sombo? Ar kuno borok ki 70 lokho taka bank rang no joma rwnai hai da? Obo ki bastob kuno tongo? Mane kuno mote phano obo bastob bai mil kwrwi ebong obo pura mitha opoprochar kaisa choliwi tongo ebong omo CPM rokni ekta chokranto ebong ang oro area bo khwnakha jara CPM khainai rok borok obono twi opoprochar khai tongo. Mane kuno bastob bai kwrwi. Ang oborokno sana muchungo, o amchaini jara CPM khainai rokno sana muchungo. Omo twi mitha opoprochar ta khaidi. Omoni majra kintu mannai. Huske tongdi hai se suja suji kok. Eke bejak wngnai hai se. Omo twi borok rokno chwng nasigwi sini tongo. Sabo sabo omo hai jago jorito tong. Obo kintu agami dino kintu rehai wngla hai se. Suja suji kok sai tongo, tabo jora tongkho, kha sidi bejak tong. Omo twi borokno mane bastob bai milano allegation ta tong. Ar 2 koti ni kok sai tongo rang. 2 koti rang ki kom? Ani account protekta check khainai di.